Hubo un tiempo en donde un artista podía ser sexy sin parecer influencer de OnlyFans. Sí, existió una época gloriosa donde un tipo con barba de 3 días, mirada matona y talento real llenaba estadios y vendía millones, sin tener que hacer el ridículo tatuándose la cara o haciendo duetos con Bad Bunny. Ese tipo se llamaba George Michael. Y hoy vamos a demostrar por qué su música todavía le da 1000 vueltas a lo que suena en los tops actuales. No se despeguen, comenzamos. That's all I wanted. Something special, something sacred. Well, I guess it would be nice if I could touch your body. Oh, yeah. Why can't you do it? Why can't you set your monkey free? I've had enough of danger. Looking for some education. Kindness in your eyes. You are far when I could have been your. I think I'm done with it so far. Atención, melómanos de alta alcurnia y guardianes de música con alma. Si has llegado hasta aquí es porque, como yo, sabes que no todo lo que suena es música y no todo lo que vibra merece aplausos. Este canal es un oasis en un desierto de autotune y letras recicladas, pero mantenerlo requiere algo más que pasión. Se necesita apoyo y no precisamente moral. Conviértete en miembro de este canal, deja un super gracias o un donativo y asegúrate que este espacio siga existiendo para burlar a las nuevas joyas musicales. Si no lo haces por mí, hazlo por tu dignidad auditiva, porque si no rescatamos esto juntos, ¿quién lo va a hacer? ¿Bad Bunny? ¿La banda MS? No me hagan reír, por favor. Apoya ahora y salva la buena música. Un peso a la vez. Gracias. Bienvenidos una vez más a esto que es la música de tu vida, el único programa donde todavía creemos que el talento vale más que todos los likes del mundo. Yo soy Sergio Serrano del Tata Tiu y hoy nos vamos con un tipo que fue rebelde, provocador, elegante y un compositor brutal. Uno que salió de un grupo pop light que se llamó Wham, pero que en su carrera solista se volvió toda una leyenda de la música. Efectivamente, el señor George Michael. El mismo que podía cantarte una balada desgarradora o una rola de funk cachondo. Sin perder la clase, obviamente. ¿Listos para recordar por qué este güey sí merecía cada uno de los Grammy que se le dieron? Y no las mamadas que premian hoy en día. Vámonos con el primer temazo que derrite hasta el corazón más duro. George Michael ya había dejado claro con Faith que no quería ser solo el guapito de Wham, que cantaba rolas fresonas de verano. Pero con Father Figure dio un giro brutal. Aquí no hay rastros de la alegría plastificada ochentera. Esto es puro deseo, sensualidad oscura y letras que huelen a lujuria bien hecha. No a reggaetón de motel barato. La canción fue el tercer sencillo de su disco Faith de 1987. Y sí, llegó al número 1 del Billboard Hot 100 en Estados Unidos. Pero más allá del éxito comercial, la rola es una muestra de cómo Michael podía transformar una balada soul en algo casi religioso, como una misa pagana de pasión y culpa. Ese bajo profundo, esos teclados etéreos y su voz casi susurrando. I Will Be Your Father Figure, imposible no caer rendido. Y la neta, esta canción es todo lo que le falta a las de ahora. Misterio, clase, intención. No como las letras de hoy que parecen sacadas de una conversación de Uber a las 3 de la mañana. Esto sí es música de verdad, carajo. Vámonos con el siguiente tema. Yes, I gotta have faith. I gotta have faith. Después del drama elegante de Father Figure, George se sacó esta joyita de la manga
para demostrarnos que también podía prender la pista sin perder el estilo. Fate es puro ritmo, puro flow, sin caer en la vulgaridad de los beats sin alma que hoy dominan las listas. Aquí hay guitarra acústica rocabilesca, órgano vintage, palmas y esa voz suave entre pícara y seductora que te dice: sí, soy sexy, pero también sé cantar, cabrón. Lanzada en 1987, esta rola se trepó al número 1 de Billboard por 4 semanas seguidas. Fue la carta de presentación perfecta para su primer disco solista y se volvió un himno ochentero instantáneo. Y el video, ¡qué video! George con chamarra de cuero, jeans rotos, botas biker, un look que muchos intentaron copiar pero nadie igualó. Porque para tener Fate también había que tener talento. No como hoy que con Autotune y Photoshop cualquiera se cree estrella. ¿Dónde están las rolas con guitarra real? Con groove de verdad. Pues aquí en Fate, esto sí es música de a de veras, cabrón. Es pop pero con huevos. Vámonos con el siguiente tema. Y cuando pensabas que este güey solo hacía música para ligar, toma esto, una canción amarga, dura, desencantada con el mundo. Praying for Time es la cachetada sonora que la humanidad necesitaba y que sigue necesitando hasta el día de hoy. Un himno sobre injusticia, la desigualdad y la falta de esperanza. Pop, sí, pero con contenido, con mensaje, con conciencia social. No es como esos éxitos de ahora que hablan de perreo hasta el suelo, como si fuera la máxima aspiración en la vida. Fue el primer sencillo de su segundo disco solista, Listen Without Prejudice Volumen 1, en 1990. Número 1 en Estados Unidos, pero no hubo videoclip con bailecitos baratos, solo letras blancas en pantalla negra, porque George no quería vender imagen, quería vender una idea, una reflexión amarga sobre un mundo que se va a la chingada. Y hoy, casi 35 años después, la canción suena más vigente que nunca. Lástima que la generación de TikTok nunca la entenderá. Pero nosotros sí, chingao, nosotros sí sabemos de música. Vámonos con el siguiente tema. Y aquí en este punto del disco, George se dejó ir con todo con una rola bien locota. Porque Monkey es una de esas canciones que solo un verdadero artista se atreve a hacer. Una mezcla de funk, pop y soul, con una letra que no era de amor, sino de adicción, de obsesiones, de esos demonios personales que todos traemos cargando. Como el pinche algoritmo de YouTube que no suelta este canal y lo deja crecer. El bajo retumba, los coros vuelan y la producción de Jamie Lewis, sí, los mismos de Janet Jackson, ya haré otro programa sobre ella, le dieron un punch brutal. El resultado, número 1 en Billboard en 1988, con una rola que no sonaba nada a lo que había en ese año. Mientras otros cantaban sobre corazones rotos, George cantaba sobre el lado oscuro de la mente humana. Y lo mejor, te ponía a bailar al mismo tiempo. Eso, señores, eso se llama arte. No como las letras planas de ahora que repiten bebé y mami cada 2 frases. Why can't you see your monkey free? Eso preguntaba George, y nosotros también nos preguntamos, ¿cuándo se van a liberar estos cabrones del reggaetón barato? Porque no sirve para una chingada. Vámonos con el siguiente tema. Y después de la locura funky llegaba la balada matona, una de las canciones más dolorosas, más crudas y más hermosas que se hayan grabado jamás en la historia. Forever After. One More Try es George en estado puro. Voz, piano, una producción sobria y un alma hecho a pedazos cantando sobre el miedo a volver a amar. Nada de efectos, nada de beats falsos, pura emoción desgarradora. Esta joya fue número 1 en Estados Unidos en 1988 también, pero lo cabrón no es el chart, es que la canción se siente como si le estuviera cantando en tu oído, susurrándote la historia aunque alguien ya no quiere sufrir, pero que tampoco puede evitarlo. Así de directa, así de real. Hoy nadie se atreve a grabar algo así, porque ahora lo que vende es el perreo, la fiesta sin fin y la pose falsa de empoderamiento barato. Pero en los 80 todavía había huevitos para hacer canciones como esta. Vámonos con el siguiente tema.
Y llegamos a uno de los temas más adelantados a su época, Fast Love, una rola que hablaba sin pelos en la lengua de lo que muchos pensaban, pero nadie se atrevía a decir. Sexo casual. Relaciones sin compromiso, amor express, sin garantía extendida, sí, antes de que existiera Tinder. George ya te lo cantaba, pero con groove. El beat era suavecito, elegante, lleno de soul y sintetizadores de lujo. Nada vulgar, nada burdo, porque hasta para cantar de aventuras de una noche, este cabrón tenía clase. La canción fue otro número 1 en el Reino Unido y en Estados Unidos la rompió también. ¿Sabes por qué? Porque Fast Love sonaba sexy sin caer en el cochambre barato. Algo que los reggaetoneros de hoy nomás no entienden. Eso sí, en esos años escuchar a un hombre cantar así de libremente sobre el tema era todo un acto de valentía, la neta, porque George ya sabía quién era, aunque el mundo todavía no estaba listo para aceptarlo del todo. Vamos con el siguiente tema. Y después del cachondeo elegante llega la tristeza más profunda. Jesus to a Child es una de las baladas más tristes, más honestas y más devastadoras que se hayan compuesto en los años 90. Una carta de amor póstuma a su pareja que había muerto, así sin máscaras. Mientras todos jugaban a la pose, George cantaba el dolor real. La guitarra acústica, la melodía lenta, la voz quebrada. Todo en esta canción que te rompe el alma. Y la letra es una poesía pura sobre pérdida, amor y redención. Algo que ya nadie hace porque ahora todo es boti, flow y dale mami. Puras las mamadas. Esta rola fue número 1 en Inglaterra y aunque en América no pegó tanto, los que sabemos de música la tenemos grabada en el corazón. Porque así se le canta el dolor, no con autotune ni beats reciclados. La neta, eso es una verdadera mamada. Vámonos con el siguiente tema. Qué cosa más elegante, más fina y despreciada por los jóvenes que ahora no aguantan una canción lenta sin pedir reggaetón al minuto 2. Kissing a Fool es puro jazz de cabaret elegante, piano y contrabajo, la voz de George en modo crooner, como si fuera Sinatra en Londres con resaca y despecho. Esta joya salió también del disco Fate, pero es como la oveja negra del álbum. Nadie se le esperaba entre tanto pop bailable, y sin embargo es de lo mejor que hizo en toda su chingada carrera este hombre. La letra te deja en claro que George no se fiaba ni de él mismo cuando se trataba de amor, porque solo un tonto besaría a alguien como yo. Así dice la letra, ¿ves? Eso es honestidad brutal. No como los bebecitos y bebecitas de ahora que no dicen nada real. El tema no fue un mega éxito en los charts, pero los que amamos la buena música sabemos que aquí George se graduó de maestro. Una excelente canción. Vayan a escucharla a los playlists, allá está completita. Pero antes de que vayan a los playlists, suscríbanse, denle like, compartan, dejen un super gracias, únanse como miembros del canal, dejen su cooperacha, no sean cabrones, porque si no el pinche YouTube no mueve los videos. Vámonos con el siguiente tema. Y llegó el momento de la venganza elegante, porque nadie en la historia del pop ha hecho un cállate el hocico tan fino como George Michael, con Outside. En 1998 lo cacharon en un baño público haciendo el delicioso allá en Los Ángeles. Escándalo mundial, portadas, morbo barato, y George, lejos de esconderse, les aventó este hit en la cara. Sí, soy gay, y qué chingados. Eso dijo George Michael, yo soy derechito, no me malinterpreten. La rola es una bomba disco con saxofón, ritmo pegajoso, letras descaradas. Hasta el video es un desfile de policías con bigote y glitter. Un himno a la libertad, a la desvergüenza y al placer sin culpa. Esto sí era pop con mensaje, no como los de ahora que hablan de perreo hasta el piso y cree que esto es transgresor. Por favor,
Outside llegó a las listas, pero lo más importante, hizo historia como el mejor me vale madre musical de todos los tiempos. Vámonos con el siguiente tema. Y para cerrar este programa, una rareza fina, de esas que no salen en el playlist de Spotify, hecha por algoritmo huevón. Cowboys and Angel es una canción lenta, larguísima, de casi 8 minutos, pero deliciosa de principio a fin. Una pieza de jazz pop sofisticada con arreglos de viento que parecen sacados de un disco de Sade o de un bar elegante en los 80. La letra es un misterio, amor imposible, deseo no correspondido, una historia sin final feliz como las de antes, sin fórmulas de TikToks. Esta rola no fue éxito masivo, claro que no, demasiado fina para el oído promedio que solo quiere pum pum y súbele, súbele y esas mamadas de hoy en día. Pero los fans de Hueso Colorado sabemos que aquí George se desnudó emocionalmente y eso, mi rey, eso no tiene precio. Uno de los mejores temas de este señor. Y con este tema cerramos este viaje con uno de los últimos dioses del pop de verdad, George Michael. Un tipo que no necesitaba autotune, ni colaboraciones con reggaetoneros de moda, ni filtros de TikTok. El cabrón cantaba, escribía, producía y cuando quería, se burlaba del mundo entero con una sonrisa. Hoy, cuando la industria musical vomita hits cada semana que duran menos de un reel de Instagram, vale la pena recordar artistas como él, auténticos, valientes, imperfectos y sobre todo eternos. Así que la próxima vez que veas un top global lleno de corridos bélicos, trap barato o reggaetón genérico, recuerda, hubo un tiempo en que la música pop era un arte, no un producto desechable de supermercado. Yo con esto me voy a despedir, no sin antes recordarles, activen la campanita, compartan, suscríbanse, déjenme un super gracias, vuélvanse miembros del canal, dejen su cooperacha, ayúdenme a hacer de este esfuerzo para recuperar la música viral. Un abrazo de su amigo el Tatatiu, adiós. Oh.